Ne kužim kako možeš biti tak miran. Ok, razumijem da si posuđivao neke druge knjige osim onih koje si fejko da te zanimaju kad si dolazi u knjižnicu. Kužim. Furaš se na Indiju. Zen. Vjerujem ljudima koji su stalno mirni, koji ništa ne može izbaciti iz takta. Koji stalno šute. Pa ne znam šta, slušam te. Razgovor pomogne. Znaš što ne razumijem, evo. Zašto ostaješ? Zašto se budiš kraj mene? Možeš se dići jedno popodne i otići. Niko ti neće zamjeriti. Ja bi otišla. Ne bi ostala. Šta će ti žena s kojom ne možeš voditi ljubav više? S kojom nećeš plesati više nikad? S kojom nećeš imati djeca? Ja bez tebe ne postojim. Razumiješ? Bio bi zadnja kukavica kad bi otišao. A i rekli smo si i u dobru i u zlu, pa uvijek mislim opet će nekako doći na dobro. To je patetično. Tog nema u životu, samo u knjigama. Ej. Onda napiši knjigu. A djecu možemo i usvojiti.